Vay, ocalar, mektep yılı tek başlandı, men endi boldurdım. O qadar boldurdım, balalar da huturalar. Saña retrit kerek. Ne? Nasıl retrit? Sen ne aytasıñ? Sen çeşit türlü blogerni baqıp şaştıñ endi. Qızlar, retrit bu, sağlıq, raatlıq, tüşünceler aqqında. Ebet, bizim mektepke tek o qaldı, retrit-metrit. Uff, davleniyamı ölçemek kerek. Bu avağa ne oldı ya? De ayaz, de küneş. Qızlar, birinciden özümizge, sağlığımızğa muqayt olmaq kerekmiz. Mına men tişlerimni yaptırdım. Vay, qayda tişlerni öyle tüzettiñ? Tsirkon stomatologiyası, Boğurçada. Büyük iş yaptıñ. Selâm aleykum! Aleykum selâm! Selâm aleykum! İnstruktajlar jurnalını körmediñizmi? Ne? Kene yol sipirtkileri kibi gezindige ketesizmi? Ebet, Qırımnı, adetlerini ögrenemiz. Ya dersler ne olacaq? Balalar mektepke oqumaq keleler, eglenmek degil. Soñ ana-babalar ne yapalar? Şikâyet eteler. Çünki adetlerni evde ögrenmek kerek, balalıqtan. Allahım, jurnalnı sormaq da belâ. Naciye oca, biz tecribeli ocalarmız. Üç tasil sistemanı keçtik. Siz ne bilesiz? Balalarnen mesafeli olmaq kerek, distantsiya, añlaysıñızmı? Yoqsa ne? Vau, Naciye oca! Siz bugün folklorluk kiydiñiz. Thanks, Amiroçka, e, şimdi sizge kelecem. Çıq mından! Belki öyle kerekmi edi? O bala da. Naciye oca, bu ocalar odası, balalarnıñ yeri degil. Em de siz daa yaşsıñız. Ucuz avtoritet ve ocalarğa ürmet arasında farqnı da añlamaysıñız. Dersleriñizde talebeler huturalar, siziñ sözüni diñlemeyler. Yan odada çalışam. Siz maña keder etesiñiz. Bağışlarsız, amma men razı degilim. Balalar derste pısıp oturmaq kerekmeyler. Naciye oca, özüñizge baqıñız. Bu ocanıñ tarzı degil. Mavı saçlar, bu urbalar, siz qadınsıñız. Aslı, oca, başta oca, soñ insan. Ne kiyecegimi özüm bilem. Böyle tavsiyeler bermek ayıp! Vay, Zeynep Kemalovna, siz nam qazanğan ocasıñız. Bu nasıl şey? Nervadan patlaycam bu yaşlarğa. Endi kipudan çıqtılar, özüni büyük oca sayalar. Baq oña, yaş olsa da, tili uzun, tişlerini de sırıtıp tura.